Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕй абон эфиры. Президент рынчындоны бабӕрӕг кодта мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕй фыдгӕнджытӕ ахсын рӕстӕджы чи фӕцӕф, уыдоны. Сӕ уавӕр нырма дӕр у уӕззау. Гуырдзыстон сафтид ӕнӕуӕрӕсейаг туристтӕй. Уӕрӕсеимӕ сӕ ахастытӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй митингтӕ уадзынц Батумы. Телеуынынад цӕттӕ кӕны сӕрмагонд проект алӕвӕрд арӕзт цӕуы 2008 азы хӕстыл 11 азы сӕххӕсты цытӕн. Президент Бибылты Анатолий рынчындоны бабӕрӕг кодта, йе службӕйы рӕстӕджы чи фӕцӕф, уыдоны. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта, цӕмӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуысы тыххӕй ӕрхоной уӕрӕсейаг специалистты дӕр. Абон президент Бибылты Анатолий рынчындоны бабӕрӕг кодта Залдайы фыдгӕнджыты ӕрцахсыны рӕстӕджы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕй чи фӕцӕф, уыдоны. Дыууӕ дӕр реанимацион хайады сты дзӕвгар рӕстӕг. Медикты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ уавӕр ныронг дӕр у уӕззау. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георгийӕн бахӕс кодта, цӕмӕй цӕфтӕн бакӕной алыварсон ӕххуыс, кӕд хъӕуы, уӕд специалисттӕ ӕрхоной Уӕрӕсейӕ дӕр ӕмӕ иумӕйаг тыхтӕй рынчынты сӕ къахыл слӕууын кӕной. Необходимую помощь максимально которую может наши специалисты, российские специалисты. Благодаря таким, как вы, в принципе, у нас преступность не является таким фактором серьезным. Благодаря таким ребятам. Тогда и соотечественным, так сказать. Всего вас хорошего. Паддзахады сӕргълӕууӕг аныхас кодта цӕфты хиуӕттимӕ дӕр ӕмӕ сын ныфс бавӕрдта, рынчынтӕ ӕппынӕдзухӕй кӕй сты дохтырты цӕстдарды бын. Говорить о том, что сейчас куда-то вывозили, есть, есть, все есть. Ну, что можно сказать? Такими ребятами можно только гордиться, на самом деле. Все сделаем, чтобы было все нормально. Всем Уымӕй размӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрхуыдтой Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады сӕйраг хирург профессор Владислав Зубрицкий. Уый дыууӕ боны фӕкуыста республикон рынчындоны ӕндӕр уӕрӕсейаг ӕмӕ бынӕттон специалисттимӕ иумӕ бынаты бакодта консультативон куыст. Дохтыртӕ ӕрдзырдтой сӕ хъуыдыты фӕдыл ӕмӕ цӕф милиционертӕн баххуыс кӕныны нысанӕн равзӕрстой имийаг тактикӕ. Состояние пациентов по-прежнему остается тяжелым, они под неусыпным вниманием врачей и уходом, который характеризуется достаточно большими лечебными и отчасти, значит, уже реабилитационные мероприятия. Поэтому я думаю, что мы будем информировать общественность Южной Осетии о состоянии наших граждан, бойцов, которые пострадали в результате проведения спецоперации. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕф рынчынты республикӕйӕн ӕддӕмӕ аласыны фӕдыл дзырд нӕ цӕуы. Кокойты Анжела, Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Абон Бибылты Анатоли федта, бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты лифтытӕ ивыны куыстытӕ куыд цӕуынц, уыдон. Ныридӕгӕн горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кусы ӕвддӕс лифты. Паддзахады хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ азы кӕронмӕ ноджы хъуамӕ ӕвӕрд ӕрцӕуа 14 лифты. Дыууӕ къуыри размӕ горӕты администрацийы вӕрын райдыдта лифты кабинӕтӕ. Абон президент администрацийы сӕргълӕууӕг ӕмӕ цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады къухдариуӕггӕнӕгимӕ бабӕрӕг кодтой Джиоты Аланы проспектыл 132 бирӕуӕладзыгон хӕдзары лифтытӕ сӕвӕрыны куыст куыд цӕуы, уый. Ног кабинӕтӕ сӕвӕрдтой ӕрмӕстдӕр дыууӕ, иннӕтӕ ивд ӕрцыдысты 2021 азы. Дыууӕ ног лифты ныридӕгӕн цӕттӕ сты эксплуатацимӕ раттынмӕ, баззад ма ӕрмӕстдӕр пъланкӕтӕ сӕвӕрын ӕмӕ ацы къуырийы фӕудмӕ цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн лифтӕй пайда кӕнын. Здесь тоже металлическое обрамление. Но оно уже закатанное. Да. Лифт сӕттӕ у, йӕ обрамление ма йын хъӕуы сӕттӕ кӕнынмӕ, йӕ барӕй нӕ кусын кӕнӕм, сӕмӕджы сывӕллоны къух ма бакӕнӕм, кӕнӕм, машы уӕззаузинад сӕ тыххӕй къуырийы фӕдмӕ уыдон дӕр скусысты. Хъуцойы венгыл нын сӕры куысты тӕринмӕ уыдон дӕр дыууӕ къуырийы мгъуыдмӕ уыдон дӕр скусысты. Мӕ цавта усы сыппӕрдӕс лифты иуылдӕр азы фӕудмӕ фӕуджыстӕм арӕзт. Горӕт Цхинвалы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕй асты кусы 17 лифты. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ ма ноджыдӕр 14 лифты арӕзт ӕрцӕудзӕн азы кӕронмӕ. Инспекцион азылды рӕстӕджы ма паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта 2000 азы хӕсты цы фатерты пырх ӕмӕ ныр капиталонӕй кӕй сцалцӕг кодтой, уый. Бинонтӕ 11 азы ӕнхъӕлмӕ кастысты уымӕ. Ныр арӕзт фӕци. Я сейчас сам возил под контроль все лифты и вот эти квартиры. Квартиры у нас должны уже скоро закончиться. Скоро по половину где-то в августе закончим. Ну, до конца года мы должны. Ну, до конца года надо успеть, до ноября. Это у нас сколько квартир получится? 25. 25 квартир. И 14 лифтов. Да. Бирӕсывӕллонджын бинонтӕ ӕввахс рӕстӕджы ӕрцӕрдзысты сӕ ног цалцӕггонд цыппархатӕнон фатеры. Хауси квартирӕйы сӕры цӕмӕт сӕ фӕдимӕ дыууӕ сывӕллонмӕ сосӕггонд скодтам, дыууӕ мӕйыл бахъуыдыстӕм, дыууӕ мӕйӕ цъус фылдӕр ӕмгъуыдмӕ сосӕггонд фестӕм. Йӕ хицӕуттӕ сты райгонд йӕ арӕзтадӕй, йӕ арӕзтӕй. Мӕ иннӕтӕ дӕр ӕрчъигӕн ахӕм ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сосӕг кӕндзыстӕм иууылдӕр. Кокойты Анжела, Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Уӕрӕсеимӕ сӕ ахастытӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй Гуырдзыстоны уагъд цӕуынц митингтӕ. Митингтӕ кӕнынӕн ӕвзӕрст ӕрцыд Батумы горӕт. Ӕцӕгӕйдӕр сӕ зӕрдӕ хӕлардзинадыл риссы ӕви сӕ ӕндӕр хъуыддаг сразӕнгард кодта митингтӕ ауадзынмӕ, уый тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Чи цы агуры, уый ссары. Гуырдзыстонмӕ нал цӕуынц уӕрӕсейаг туристтӕ. Тӕвд ӕмӕ рог зӕрдӕйы равджы фӕстӕ сыл цыма исчи уазал дон рауагъта, афтӕ фесты. Ацы видео ист ӕрцыд Батумы. Афтид денджыз былгӕрӕттӕй ист дзы ӕрмӕстдӕр иугай адӕймӕгтӕ. Ахӕм уавӕр ис ӕппӕт Гуырдзыстоны дӕр. Фӕлладуадзӕн бынӕттӕ ӕмӕ туристон маршруттӕ сты афтид. Уӕрӕсейаг туристтӕ нал цӕуынц Гуырдзыстонмӕ, тӕрсынц. Уӕрӕсейы ныхмӕ лозунгтӕ, ӕнӕнымӕц ӕгадгӕнӕн ныхӕстӕ. Иу бакастӕй афтӕ зыны, цыма ацы цауты хатдзӕгты бын бахахх кӕнӕн нӕдӕр ис, фӕлӕ ӕнӕ фӕрӕзтӕй баззайыны тас гуырдзиӕгтӕ ӕркодта Семуд. Ныр та Батумы сӕйраг фӕзуаты мингай адӕм митингтӕ кӕнынц ӕмӕ домынц Уӕрӕсеимӕ ахастытӕ сног кӕнын. В первую очередь, конечно же, наша акция посвящена совершенно ненормальным отношениям Грузии и России. Мы знаем, что очень много плохого между, плохого между нами произошло. Мы считаем, что невозможно уже находиться в таком статичном положении. Ӕцӕг Уӕрӕсе адӕм нал ууӕндынц, хорзӕрдӕм сӕм дарынц ӕмӕ митингтӕ кӕй уадзынц, уый бӕттынц гуырдзиӕгты сӕ экономикон проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕнын кӕй фӕнды, уыцы хъуыддагимӕ. Видать, прижала. Ни за что не поверю, что это бескорыстно из любви к России. Нет уж, Сакартвели. Умерла так умерла. Пусть вас теперь арабы и негры кормят, если захотят, конечно. Не надо, доскакались. Скатертью дорожка. Грузия связывает улучшение взаимоотношений с Российской Федерацией с отказом России, с отзывом признания Абхазии и Южной Осетии. Такого никогда не будет, это факт. Так что, в принципе, весь этот митинг и все эти призывы к улучшению взаимоотношений с Грузией, ну, можно назвать, скажем так, неким предвыборным пиаром. Митинг сорганизаци кодта оппозицион парти Альянс патриотов Грузии. Партийы уӕнгтӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, уавӕр ӕрбӕстон кӕныны фӕдыл цӕттӕ сты фыццаг къахдзӕф саразынмӕ. Фӕлӕ Гуырдзыстоны ӕрцӕугӕ цаутӕ чи ахуыр кӕны, уыцы эксперттӕн бӕрӕг у, политикон тыхты кӕй фӕнды Гуырдзыстон адӕмӕй туристтӕ сӕм кӕй нал цӕуы, уый фӕстиуӕгӕн чи фӕзиан кодта, уыдонӕй спайда кӕнын. Фӕлӕ официалон ӕмвӕзадыл та Гуырдзыстон уадзы ныгуылӕнмӕ здӕхт политикӕ. Хуссар Ирыстоны арӕнмӕ ввахс Гуырдзыстоны территорийыл ацы бонты райдыдтой НАТО-йы ӕфсӕддон ахуыртӕ. Гуырдзыстоны гарзджын тыхты сӕргълӕууӕг Владимир Чачибаяйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахуыртӕ дзуапп дӕттынц развӕлгъау цы политикӕйы фӕдыл баныхас кодтой, уымӕн. Фылдӕр НАТО Гуырдзыстоны ӕмӕ НАТО-йы фылдӕр Гуырдзыстон. Интересный момент вообще во всем происходящем. Это заявление о том, что Альянс патриотов Грузии, придя к власти, готов напрямую разговаривать с, там, я цитирую, с Цхинвали и Сухуми. Никогда Грузия от Североатлантического альянса не отступит, и пока Грузия не признает независимость Южной Осетии и Абхазии, я думаю, равного разговора, равноправного и равноценного разговора у нас не получится. Митинг ауадзыны аххосаг цыфӕнды хуызон дӕр куы уа, уӕддӕр иу хъуыддаг зӕгъӕн ис фидарӕй, цӕмӕй сыхӕгтимӕ ӕмбӕлон ахастытӕ сфидар уой, уый тыххӕй Гуырдзыстоны фыццаг рады дӕр хъӕуы Хуссар Ирыстон, Уӕрӕсе ӕмӕ Абхазы адӕмы ныхмӕ цы фыдракӕндтӕ сарӕзта, уыдон бамбарын ӕмӕ сыл басӕттын. Фӕлӕ ахӕм къахдзӕф саразынмӕ бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй Гуырдзыстоны политиктӕн нырма раджы у. Бязырты Стелла, Тыбылты Алан, информацион рауагъд абон. Радон хатт та нӕм сӕ проблемӕйы фӕдыл ӕрбахатыд цӕрджыты иу къорд. Ныр та нӕм хъаст ӕрбацыд Санахъойы фырты уынгӕй. Адӕм цӕуыл тыхсынц, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Санахъоты фырты уынджы цӕрджытӕ паддзахадон телеуынынадмӕ бахатыдысты, ныр сӕ цалдӕр азы цы проблемӕты хсӕн кӕны, уый аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл. Цӕвиттон, сӕ хӕдзӕрттӕм хӕстӕг территорийы кӕрдӕджы бын фӕцис лӕдӕрсы йӕм канализацийы дон дӕр. Советон дуджы ацы бынаты уыд ветеринарон хосгӕнӕндон. Уый куыннӕуал куыста, уӕд бӕстыхай бынтондӕр ныпырх. Ныр цӕрджытӕ домынц, цӕмӕй йӕ ныххафой. Санакой воинды кӕрон уыдис раздӕр ветлечебница. Ӕмӕ хӕсты рӕстӕг басыгъди восьмой годы. Гъедӕй фӕстӕмӕ у нӕркаст. Калмӕй дӕр байзаги, бӕлӕстӕ джырза, вообще бахизӕнтӕ дӕр джынӕй. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ хевӕдӕй херӕнмӕ ссыгъдӕг кӕной. Ӕмӕ махӕн дӕр исты детский площадка, исты хорздзинад саразой. Мах дӕр кӕронӕй сӕрӕм горӕты кӕронмӕ, уый нӕ нысан кӕны мӕнӕн йӕ хъус мачи дара. Заявление ныффыстам, фӕлӕ нын нӕ заявлениейӕн жуапп радтой, афтӕ что фӕрӕзтӕ нӕм нӕй. Саразой сывӕллӕтты ирхӕфсӕн фӕлӕ хойнӕ ныссыгъдӕг кӕнӕн ис. Зӕрӕстон бынатмӕ хӕстӕг ис сабидон дӕр. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм сӕрд арӕх бабырынц кӕлмытӕ. Цӕмӕй намонд сӕумӕ рцӕуа, уый тыххӕй бахъӕуы Уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕмбӕлон инстанцитӕм бадзурын. Сывӕллӕтты уынгмӕ куы ракӕнӕм, уӕд иудадзыгдӕр стӕм тасы бын, зӕгъынц хъомылгӕнджытӕ. Калм нӕм ӕрбабырыдис мӕнӕ окъускъоты бынмӕ прямо мӕ сывӕллӕттӕ хъоздыстмӕ фӕтарстыстӕм. Гӕдыджы уыди мӕнӕ нӕ гӕды ачахста мӕ ӕви можно сказать гӕды амардта мӕнӕ фервӕзын кодта. Не зоны нуж уыди, исты фӕлӕ мах дӕр курӕг стӕм, цӕмӕй цъус афтӕ налварс сыгъдӕг уа. Нӕусырон мӕнӕ сыхӕгтӕ кӕсы, кӕмӕй загътой, донджы бады афтӕ балутъагунд симӕ отчанджи кӕлмытӕ дӕр уджиньода. Ма цы сывӕллӕттӕ тӕрсӕм, конечно, отвечать сын кӕнӕм. Горӕты сӕйраг уынгтӕ кӕд иудадзыг ӕфснайынц, уӕд горӕтгӕрӕттӕ та сты ӕдзӕллаг уавӕры. Шанхайы микрорайон фӕцис кӕрдӕджы бын. Тӕссаг сты ӕрмӕст кӕлмытӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр хилджытӕ дӕр. Горӕты кӕлмытӕ кӕй ис, уый фӕдыл нӕ исӕн къорд бахатыд Габаты Владимирмӕ. Вероятнее всего, та змея, о которой вы говорите, там, наверное, тоже не убран двор. Возможно, тоже валяются всякие эти самые доски, и шиферы, и камни, и вообще валяется всякий мусор. Вот в этих мусорных кучах, под камнями, вот в таких теплых местах и в укрытиях змеи часто откладывают яйца. Самое главное – держать все в чистоте, чтобы у вас нигде не было ничего лишнего, не было укрытия для этих змей. Они сами уйдут. Ядовитых змей еще никто не приносил. Чаще всего приносят медянок, приносят ужей. Но они безопасны. Правда, медянка может укусить, но она не ядовита. А ужи вообще они даже не пытаются кусаться. Ацы хъуыддагӕй дарддӕр ма территори фӕцис быроны бын дӕр. Бӕрӕг куыд у, уымӕ гӕсгӕ йӕм цӕрджытӕ фӕластой сарӕзтадон бырон дӕр. Иуӕй-иутӕ ма дзы калынц цардуагон бырон дӕр. Сӕвзӕргӕ уавӕры фӕдыл нын горӕты администрацийы афтӕ радзырдтой. Сидт нӕм ӕрбацыдис абон нӕхи горӕты Санахъоты уынгы цӕрджытӕй. Сӕ дӕллаг фарс уыди раздӕр ветлечебница, ӕнусы здание нал ис, уыцы зданийы бӕсты бӕлӕстӕ джис, исчи кӕрдӕг ӕмӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы территорийӕн ссыгъдӕг кӕной. Просто дам нӕ сыгъдӕг кӕнӕд, иуыл хуыздӕр дам дженис саразут дам нынджы или сквер, ӕви афтӕ, ну, цӕмӕй сывӕллӕттӕ кӕм хъазой, кӕнӕ адӕм кӕм улӕфой, уыцы бынат. Абоны дженис совещание мэрмӕ, мӕнӕ уыцы фарстатӕ рывӕрджыстӕм мэры раз ӕмӕ нӕ бон куыд у, администрацийы бон куыд у, афтӕ саразджыстӕм нӕ фӕрӕзтӕм гӕсгӕ. Санахъоты фырты уынджы цӕрджытӕм ныфс ис, территори асыгъдӕг кӕнынмӕ кӕй рывналдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Ацы хъуыддаг иуӕй горӕты ӕддаг хуыз фӕаивдӕр кӕндзӕн, ӕмӕ иннӕмӕй та цӕрджытӕ сӕ сывӕллӕтты тыххӕй нал тыхсдзысты. Гӕззаты Еленӕ, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъдабон. Телеуынынад цӕттӕ кӕны ног проект. Йӕ сӕйраг хӕс у, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр зоной республикӕйы хӕдбардзинады сӕраппонд сӕ удтӕ чи рауӕлдай кодта, уыцы хъайтартӕ. Проект эфиры кӕд рацӕудзӕн, уый тыххӕй у Биазырты Стеллӕ репортаж. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир» цӕттӕ кӕны сӕрмагонд проекты сӕйраг нысан у рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомылад. Проект цӕттӕ цӕуы 2010 азы хӕстыл 11 азы сыххӕсты цытӕн. Алӕвӕрдыл дзурӕг у йӕ ном дӕр «Хъайтар 08 08 08». Йӕ хайадисджытӕ ӕрымысдзысты ӕмӕ ӕрдзурдзысты йӕ цард снывонд кӕнгӕйӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕ чи хъахъхъӕдта, уыдоны тыххӕй. Хуӕртисисты скъоладзаутӕ сӕ сӕйраг хӕс цӕмӕй ракӕной стӕм азы хӕсты тыххӕй ӕмӕ махӕн та нӕ нысан у, цӕмӕй ацы хӕсты тыххӕй фылдӕр дзурӕм, ацы хъайтарты тыххӕй, ацы хӕсты хъайтарты тыххӕй фылдӕр дзурӕм, уымӕн ӕмӕ мах хӕсты кой куы нӕ кӕнӕм, мах хӕсты хъайтарты кой куы нӕ кӕнӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн сӕ ном сӕфгӕ кӕнджынис. Ӕмӕ сӕйрагдӕр нӕ нысан у, цӕмӕй сӕ ном ма фесӕфа, удгӕстӕн дӕр ӕмӕ чи нал ис немӕ, уыдонӕн дӕр. Проекты сӕйраг хайадисджытӕ сты аивӕдты лицейы ӕхсӕзӕм ӕмӕ дуадӕсӕм скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ. Хӕст райдыдта ӕвдӕмӕй ӕстӕм августмӕ ӕхсӕвы, уымӕ гӕсгӕ проектӕн равзӕрстой авд сывӕллоны. Телеуынынадмӕ кӕсджытӕн уыдон дзурдзысты уӕды хӕсты цаутыл ӕмӕ йӕ хъайтарты тыххӕй. Проекты хайад райсдзысты эксперттӕ ӕмӕ уазджытӕ дӕр. Раст махӕн нӕ сывӕллӕттӕ ацы темӕ афтӕ зӕгъун уарзынц, сӕ хъус ӕм дарынц, алкӕй дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ цымыдис сӕ кӕны, чи уыдысты нӕ хъайтартӕ, куыд уыдис, куыд уыдысты хабӕрттӕ. Ӕмӕ уӕддӕр алы сывӕллоны цӕстӕнгас дӕр вӕййын байдайа, мӕнӕ мӕн тынгдӕр фӕнды, мӕн фӕнды ражурын. Мӕ ахӕм сывӕллӕтты равзӕрстам. Иннӕт дӕр къаддӕр нӕ фӕндыдис, фӕлӕ уӕддӕр адон нӕм фӕкастысты, цӕмӕй адон рахизой эфиры. Мамиты Григорий ма банысан кодта, зӕгъгӕ, проектӕн конкурсимӕ ницы иудзинад ис. Конкурсы хуызы нӕу, уымӕн ӕмӕ мах ацы хабӕрттӕй, ацы хӕсты хабӕрттӕй мах конкурс нӕ аразӕм. Мах мӕ афтӕ кӕсы, мӕ кӕсыфӕнды сывӕллон дӕр куы ражура йӕ хъуыдытӕ хӕсты тыххӕй, уый алхатт дӕр фыццаг бынаты аккаг у. Телеуынынады кусджытӕ архайынц, цӕмӕй проект уа цымыдисон. Мамиты Григорийы ныхӕстӕм гӕсгӕ проект бацӕттӕ кӕныны рӕстӕджы фӕзынд зындзинӕдтӕ, фӕлӕ уыдон иуварсгонд ӕрцыдысты. Фӕнды нӕ, цӕмӕй ӕрмӕст сывӕллӕттӕм уой хорз ӕмӕ рӕсугъд, фӕлӕ ма нӕ фӕнды, цӕмӕй студио ӕнӕхъӕнӕй дзӕбӕх рӕсугъд, цӕмӕй ӕм адӕймаг кӕса экраныл, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа. Картина йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа. Мӕнӕ гыццыл техникон ӕййафӕм зындзинӕдтӕ, фӕлӕ сыл ӕвӕццӕгӕн ӕххӕстӕм нӕ бон ссуджы уыцы техникон зындзинӕдтӕ фӕбынӕй кӕнӕм. Сӕрмагонд проект «Хъайтар 08 08 08» паддзахадон телеканалыл ӕвдыст ӕрцӕудзӕн ӕстӕм августы. Йӕ организаторты ныфс ис, кӕй фӕцӕудзӕн телекӕсджыты зӕрдӕмӕ ӕмӕ ӕмбӕлон аргъ кӕй скӕндзысты йӕ саразыныл чи бакуыста, уыдонӕй алкӕй куыстӕн дӕр. Базырты Стелла, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Паддзахадон драмон театр йӕхи цӕттӕ кӕны ног сезонмӕ. Фыццаг театралон сезон нӕ республикӕйы уыд 88 азы размӕ. Театры историйы тыххӕй ӕмӕ ныр цы спектакльтӕ цӕттӕ кӕны, уый фӕдыл у Чертхъуты Регинӕйы репортаж. Абон Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон. 29 июлы 1935 азы ам байгом ӕрцыд фыццаг театралон сезон. Ӕмӕ кӕд ныртӕккӕ артисттӕ кусынц ног, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм бӕстыхайы, уӕддӕр растдӕр ацы бынатӕй райдыдта нӕ театры истори. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театр ацы аз йӕ ӕстӕм театралон сезон байгом кӕндзӕн спектакль «Фатимайӕ». Уый райдыдта дард 1935 азы, уӕд 29 июлы Цхинвалы культурӕйы хӕдзары ног бӕстыхайы Хуссар Ирыстойнаг паддзахадон профессионалон театр йӕ фыццаг сезон байгом кодта Цъеретелийы ӕртӕактон пьесӕ «Лихорадка-йӕ». На тот день еще тем, что, можно сказать, отсюда пошли первые истоки профессионального осетинского театра. Потому что, как мы с вами знаем хорошо, в 1936 году в Северной Осетии открылся уже там тоже осетинский театр. Сталиниры драмон къорд афтӕ сфидар ӕмӕ аивадон сфӕлдыстадон хъуыддаджы афтӕ размӕ рацыд, ӕмӕ йӕ архайд къордӕн ӕмвӕзадӕй уӕлӕмӕ хизын райдыдта. Бирӕ фӕфылдӕр сты сценӕмӕкӕсджыты домӕнтӕ дӕр. Фарст сывзӕрд профессионалон драмон театры саразыны фӕдыл. Уӕдмӕ Сталиниры арӕзт ӕрцыд театры сӕрмагонд бӕстыхай. Хицауады рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ Сталиниры драмон къорд рацарӕзтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театрмӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджыты дӕр паддзахадон драмон театр архайдта сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ ног спектакльтӕй барухс кӕныныл. Ацы аз ног сезон байгом уыдзӕн 15 сентябры. Спектакль Фатимӕйы дарддӕр ма сценӕмӕкӕсджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисон ногдзинӕдтӕм. Будут новые премьеры, новые постановки, среди которых я бы отметил работу сейчас Бекоева, Бекоева и Розы. Она ставит сейчас, начнет репетировать с 9 августа спектакль по пьесе Даби Мамсурова «Авхарта Хасана». Это классика осетинской литературы. Я думаю, что это будет очень интересно нашему зрителю тоже увидеть. Ацы аз ма юбилейон уыдзӕн Хуссар Ирыстоны дыууӕ адӕмон артист Уаниты Ӕхсар ӕмӕ Хаситы Вильгельмӕн. Сӕ кадӕн ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Хуыгаты Георы пьесӕмӕ гӕсгӕ спектакль Сӕтти ӕмӕ Бӕтти. Ӕвзонг режиссер Чилӕхсаты Эдуард сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕндзӕн Красногоровы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль Любовь до безумия-йӕ. Конечно, до Нового года планы большие, потому что у нас сезон в разгаре, мы должны восстановить тот старый репертуар, который у нас есть, и тем более, что те новые пьесы, которые мы еще вот в 87-м сезоне сделали, это «Фатима» и пьеса «Я не женюсь» Исаака Губичева, спектакль по этой пьесе, тоже будут в нашем репертуаре, они будут идти. И к Новому году мы еще для детей готовим сказку. Иу ныхасӕй, театры ӕстайӕстӕм сезон уыдзӕн ирд ӕмӕ цымыдисон. Ӕппӕт дӕр арӕзт ӕрцӕудзӕн Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры хуыздӕр традицитӕм гӕсгӕ. Чиркъоты Регина, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕрдон фембӕлдмӕ эфиры.